Herzog, frente al paisaje, como el caminante entre la niebla, se reconoce en sus montañas. Intuye que están hechos de la misma materia. Árboles, nubes y mares le sonríen fraternos, y él no sabe de dónde brota su pena. Herzog, in front of the landscape, like the wanderer above the fog, recognizes himself in the mountains. He intuits they are made of the same material. Trees, clouds, and seas smile fraternally, and he doesn't know from where springs up his sorrow. Monta la cámara, conjura el milagro, hasta que el agua horada su carne y desdibuja el umbral de sus percepciones. El alma del paisaje penetra en su propia alma, desciende a alturas más inciertas que la noche, mucho más hondas que el sueño. Traza un paisaje interior que lo refleja, hace rodar la polea del celuloide, cual chamán sus espuelas de plata. Assembles the camera, conjure the miracle, until the water goes through his flesh and blurs the threshold of his perceptions. The soul of the landscape penetrates his own soul. The scent hides more uncertain than the night, much deeper than a dream, drawing an interior landscape that reflects him. Rolls the celluloid wheel like a shaman his silver spurs. Erguido en el páramo, Herzog, como un tótem, rasga las vestiduras de su nombre y mide el paso del sol con la envergadura de su propia sombra. Sabe que fallece poco a poco. Desde que nació es un río sin destino. No hace pie en ninguna ribera. Es como un viento marino que modela las cumbres erizadas. Straight in the páramo, Herzog, as a totem, rent the basement of his name, and measure the course of the sun with the wingspan of his own shadow. Knows that he dies little by little, since he was born is a river without destiny. He doesn't stand on any land. It's like a sea wind that models the bristling peaks. Todo en Herzog manifiesta su realeza de piedra preciosa y espejismo. Siente un pulso verde ardiendo, la ciudad como una roca refinada, una cueva para criar sin intemperie. Abierto el corazón cultiva sus amores, en un barco que remonta una montaña, blancas campanas de cielo, y la mirada ya no distingue dónde acaba la postal humana y comienza el desfile natural de la arboleda. Everything in Herzog manifests his royalty of precious stone and mirage. Feel a burning green pulse, the city like a refined rock, a cave to raise outside the outdoor. With an open heart, he cultivates his loves on a ghost ship that climbs a mountain. White bells of sky, and the look don't distinguish where the human postcard finishes and start the natural parade of the groove. La piel es una costra de piedra, los ojos hablan la lengua de Dios. El universo entero de pronto palpita en sus sienes indias. Con sabor a sal suda estrellas, grita una melancolía de pájaro. Se desploma en la tierra herida, meditando con palabras vacías, inútiles para nombrar el horror.
o la belleza más allá del mismo. The skin is stone crust. The eyes speak the tongue of God. The whole universe suddenly beats at his Indian temples. Sweat salty stars, screams a bird's melancholy, collapse on the wounded air, meditating with empty words, useless to name the horror or the beauty beyond himself. Las imágenes se le chorrean de la boca, revolotean como pájaros al viento y arde un silencio antiguo, con rumores de grillos azules. El paisaje se apodera de su pecho. Ya no es una isla en el océano, ya no es su corazón el que palpita, ya no reconoce sus manos contra el mundo. The images flow from his mouth. They flutter like birds in the wind, and an ancient silence burns with rumor of blue crickets. The landscape takes over his chest. It's no longer an island in the ocean. It's no longer his heart that beats. He doesn't recognize his hands against the world anymore. Descansa en sus visiones, al fin toca sin sus dedos, ve sin sus ojos, sabe sin sus labios. Herzog, hombre nuevo, ríe como un volcán sobre los palacios del tiempo. Rest in his visions. Finally, he touched without his fingers, watched without his eyes, knows without his lips. Herzog, new men, laugh like a volcano above the palaces of time. Thank you. Estrella, Roberto und Aina.